na nowy rok. I będziesz tak wciąż milczał? Chcesz, bym mówił? Chcę dzisiaj. Piołnowe i kolące są słowa twoje, lecz straszliwe twoje milczenie. Nęka i dręczy. Spójrz, jak smutek unosi się w krąg. Górą płyną błędne, zmartwiałe z zimna obłoki. Tak bliskie słońca, a marzną. Na dole półżółkie drzewa. Jakież piękne, lecz piękno ich oprzędza smutek. Cicho, jak spowiedź na łożu śmierci, szumią ich gałęzie. I winorośl płonie, w ogniu kona wino. I rok kona. Mów do mnie. Pociesz się, dziecino, rodzi się nowy rok. Złóż mi życzenia noworoczne. Na tacy twojej piętrzy się stos życzeń, a jednak nie mam ich nadto. Czego ludzie życzą ci, dziecino? Tradycyjną, pięknie wytłoczoną kartkę śle mi ojciec. Leszone toive tikosejwu. Taką samą kartkę śle mi matka, tylko z dopiskiem. Bądź, córko moja, zdrowa, silna i szczęśliwa. Ciężkie słowa. I starzej się w radości. A ty lękasz się tego? Czego? Upływu lat. Głos twój drgnął. Może. Oto karty od przyjaciółek. Drukowane, różnojęzyczne. A życzenia od znajomych? Przeczytasz mi? Jeden z nich życzy mi, bym suchą stopą przeszła przez fale życia. I psem. Inny każe mi przejść przez krwawe życie nieskalaną niczym biały łabędź. Lud mówi biała gęś. Życie tymczasem jest bardziej znojne niż krwawe. Zgorzkniały człowieku, teraz ty mi złóż życzenia. Ja znam cię nazbyt mało. Z trudem mógłbym sobie wyobrazić twoje jutro i pojutrze. Twój uśmiech, gdy winorośl zakwitła, a jabłoń uginała się od słodkiego ciężaru, zwabił mnie ku tobie, a twój smutek dzisiejszy zniewolił mnie. Sprzągł mnie z tobą, lecz jesteś jeszcze mi obca. Mimo to złóż mi życzenia. Niech będzie wedle twej woli. Nie znam twych dróg, lecz powiedz mi, co czynisz, dziecino, wówczas, gdy przechodzisz obok kuźni. O zmierzchu lubię kłaść się na trawie przed tą kuźnią i patrzeć na iskry, na te świetliki, co się rozpryskują i ulatują wysoko. Nikła to rozkosz, przyjemnostka zaledwie. Z oczu twych tryska zdrój znacznie jaśniejszych, piękniejszych iskier. Życzę ci, wejdź do kuźni, uściśnij twardą rękę kowala i zapytaj go, co robi. I gdy ci odpowie, że wykuwa radła i pługi, rzeknij mu, rzeczy to pożyteczne, lecz nagli praca bardziej ważka i bezzwłoczna. Wybiła godzina na oskardy, siekiery i młoty. Tyle murów jeszcze jest do zburzenia. Czy da mi posłuch? Spójrz nań, a skłoni swe ucho. W oczach twych spoczywa władza. Drwisz sobie ze mnie. Nie. A cóż czynisz, dziecino, nad brzegiem morza? Ach, kocham morze. Lubię się wylegiwać na piaszczystym wybrzeżu i lubię, jak morze obmywa i pieści moje nagie stopy. Życzę ci, dziecino, nie kochaj morza, gdy łasi się ku tobie jak kot. Kochaj morze, gdy się budzi jak lew. Podążaj za tymi, co igrają z tym lwem. Patrząc na nich, użyj swej świetlistej mocy. Czy masz mnie za tak silną? A tańczyć, dziecino, umiesz? Znowu cierpki ton. Nie, dziecino. Nowy rok rozrzewnia mnie, przynajmniej przy tobie. Lecz słuchaj, pięknej kobiecie zdarza się często tańczyć wśród mieczy. Coś ty rzekł. Życzę ci. Zatrzymaj się. I miecz jeden, najostrzejszy, wyrwij. I tego, kto tańczyć ci wśród mieczy kazał, przerażasz mnie, człowieku.
uczyniłem przecież Twej woli zadość. Jeśli chcesz, złożę Ci przyjemniejsze życzenie. Mało masz krwi, dziecino. Jasny, skwarny dzień jest Ci nazbyt uciążliwy, męczy. Oszałamia Cię letnie południe. Zaiste. Kochasz cichy wieczór. Cichy, smętnie cichy wieczór. Ciche, rozgwieżdżone niebo. I błyskawicowe trach tych, co padają. Ach, człowieku, życzę Ci, jeśli dzień mozołu i znoju jest Ci zbytnim ciężarem, kochaj ranek, jutro nowego dnia. Posmutniałaś, dziecino, a zachód kojącego dnia czyni Cię omdlałą i tęskliwą. Prześpij słodki jad umierającego wieczoru i ożyj z brzaskiem dnia. Wszędzie się nowa wola do życia, nowa wola, która Cię porwie za sobą, dziecino. Czyż to także ponad Twoje siły?